urazi rero mugisha akurongora ni kimwe no kutagira ibiranga amatungo n'ikindi ikintu nyamukuru womenya nuko utegerezwa kuzorongora twagabura amatungo yose asigwa na mama umwe wese akamenya umugabane wiwe no kuvuga kugaburira isigi vya mama uzimwe bingahe yaba yarasitse bona kuvuga ivyo byose ko dufise ni mama wacu yariguze byose ubundi so wanyu amahera yose yahembwa yaje gutambisa ibimuga by'amubare butagasi yigurira agacupa gusa maja make yari mbura kimazi niyo tutahatora mama wacu twari gufanya inyunga natwe Jone navyo bikuye aho ndabikuye wibuke neza amajambo mama yakuraze ari kumfira bo nanje igihe ariko aracikana impapuro z'amatungo zose yarazinsigiye ariko Jone umwana mwe kwiki yagiye waruziyo ziri ariko kabazo kantu kwe kumbarira none we ko wigira byinshi nategerezwa kwihorera nyene nubwira ndazikwereke urinda kugura kantu sawa ndozane no kusorana navyo uje shaka wanje zoro kweli sawa reka ndakwereke turabe kweli kweli nibi byose manje gushima Imana yatuzigamira bishikana kuri uyu munsi turi bazimu yakoze ragaheza gigo ubwa kabiri ndabashimiye kuba mwitavye kano kamo mu majambo make icyatumye ndabakoranya sikindi ni kibazo kijanye n'ibisigi byo muri uwo muryango jewe nka senge wanyu nari nifuje ko turi kumwe n'umuryango twobagaburira ibisigi umwe wese akamenya umugabane wiwe burya amagara ntasezerana burya abandi bagiye natwebwe n'inkono munsi mukumva twarenganye mu gihe tutazoba twarabatunganirije muhava musigara mu njyane bigacafuza umuryango wacu sinzi uko muvyumva namwe ninda kubaze senge uri kuraraba uzotugaburira wisunze iki mbeho kumengo uvugira muri bwinshi uzotugaburira nabande ko bitarenga babiri no kuvuga wowe urazi butavuka muri uwo muryango nizere ko kwaso uhazi kwizina rya se wa Mugisha nifuje yuko kuko ngene wewe wakuriye muri uwo muryango twogwa aho ubaka gusa kubera ko twabonye ko wifata neza kandi witwaye neza ukaba umwana w'umutima ahasigaye tugaca tuhashikiriza abo hega none senge mu kudutunganiriza muzoba mwisunze iki mbehoho iyo parashere uvuze ko mu mpano bakama izoba iri mu bisigi bya papa Mugisha cye bya mama wacu parashere tuzoba tuguhaye azoba ari mu bisigi vya se wa Mugisha ntabwo azoba ari mu bisigi vya mama wa Mugisha
umviriza senge. Jewe nta matungo adakomoka mu maboko ya mama canke papa wanje nzigera ntoranako. Ico womenya coco, muze mukanagare mu mpenyahe z'imetero imwe ariko ibikomoka mu maboko ya mama. Umva John, ku munsi wa gatandatu mu gitondo nzoza nzananye n'abajejwe intwaro, hama tubereke vyose, tubabwire vyose uko bimeze, hama bace badufasha kubibagaburira. Numva ivyo vyoroshe, nimutegura umunsi hama bazoza babatunganiriza. Yatari muvye mbega aho ko mushira imbere y'amatungo mwemwaza ko ivyo bikuru imbere y'imbaza singa sico ije natwe bikora nyuma y'imyaka 2 cyo naco bimwaye. Wowe Mugisha, we nama ndakubwira none wewe uzoca ubwenge ryari? Ahubwo mbese ndakubise mbere. Kugira neza turi hano imbere yawe nk'abana bawe tugushimira kugeza kweza turi bazima n'ubutunzi bwawe, si kubw'imbaraga zacu, izina ryawe niryubahwe. None rero Mana, dukoraniye hano nk'umuryango kandi nk'abajejwe intwaro kugira ngo twumvirize ibiyagwa muri uyu muryango. None turaguhamagaye ngo ube hagati yacu, ube umuhuza mukuru, ukora ikibereye Mana yacu, ijambo rija kuvugirwa hano ryose turihumekemo na mpemu w'Imana. Umutima mweranda turaguhamagaye uri hagati yacu, utwoshe natwe tuvuge uzobukoze. Tubisanze twizeye ku bwa Yesu Kristo umucunguzi wacu. Amen. Wadusengera koze hama rero muvukanye ari wadutumye ko tuje twumvira yako ngani wawe, nizere yuko nawe mwarabitunganye tuza ari gusozera. Urabona twanigoye no kubiro twahavuye, dufise abantu benshi dutunganiriza. Nibiza kuteba erega ibintu byo muri uru rugo n'umwana muto yo bitunganye. Ivyo bireke mutorokanye amatungo yanyu yose mugabura n'amatongo, hama muce muzana n'ibiyaranga byose, hama tuje ku gikorwa cyatuzinduye. Bo mu bisanzwe yari yabitubwiye nyine turipanga, naho nyine usanga bigoranye. Je ivyo nzi reka ndabibazanire, abandi nabo baraza kwerekana ibyo bazi, kuko usanga umwe azi ibindi azi biri. Ibintu byose mwazanye mugomba kugarura, mbona byose byanditse kuri mama wanyu. None ntabyo so wanyu we yakuze muza kugarura cyo byo biri. None mutware amatungo yose yakuzwe n'umugore. Aho rero musaza wanje nta kintu na kimwe yagawa muri uru rugo. Yego none we ntuzi gusoma, cyo ko nabibonye byose mbona byanditse ku mubyeyi wabo mama waha. Nawe ni wirabi. Nakubaha batwara, muze kumbabara ninavuga nabi, kuko burya bisagahinda kenshi ku mutima. Nta kibabaje nko kuribwa n'uwo gufashije, ukicwa n'uwo gukijije. Umuryango wacu nta rukundo dufitaniye, imitima yabo yuzuyemo ikibishimisha. Baca umugani mu Kirundi ngo igiti kirakurira mu babaji, kandi ubuza gusiga uramurindira. None John, aya majambo yose uri kuyavuga yakuye kuki?
ngaha ni naro mwasi wawe. Niho ngaho babaza yevanga ngo murafiki. Hajya burya utazi byisi avyete vyiwe. Umvewe Mugisha nawe ngo turiko dufiki. Oya nukuri namwe murarengeje. Ivyo nivyo mwaduhamagariye. Nimwumvirize mari ndababwire. Mu gitabo c'amategeko ntunganyamatongo harimo ingingo ivuga yuko umwana wese afise uburenganzira bwo gutorana mu bisigi by'abavyeyi biwe. Mutahure mu gihe uwo mwana yavukiye muri urwo rugo canke yarahakuriye mugabo ntibamwereke iyo yamuka arafise uburenganzira bwo gutorana mu bandi. Kira noneho ababo boni nabake kandi na nyina wabo baramusangiye. Bisigura ko abaca bagabura ari batatu kuko nta mwana n'ikinono. None Mugisha. Zige mapuro jone yazikuye. Kugira bivuze. Kuko nanje yabimbari. Icyantangaje nk'ubu. Kuko nanje natimubajije arazihakana. Canke n'izamanyanga yarondeye. Shasi izamanyanga kwe kuko naje azimpenda by'isoma. Zarakwije byose kabisa. N'ikimenyame nizakira sizavuga. Gusa rero abana b'ibitwari abaciye ubwenge vramo. Kare kabajya n'inzoka. Basha inzoka mwembi y'incagwatsi. Nira mwana wa mama. Niwe muvyeyi nsigaranye ngaha mw'isi noganira. Ariko ndiko ndatangaza n'ibintu maze iminsi mbonesha amaso yanjye. None ivyo uvuga ko maze iminsi ubona muri no minsi n'ibiki? Jo ari ikintu wambare ndagufasha ndareka nkugufasha. Sinavuze ko atashafasha. Ariko ndababazwa no kuntu mufadikanya na senge wanyu. Mukaja inama zo kunshinyiza kandi muzi ko twose ni. None John, nijya ari jewe nigeze ndagucinyiza. Nukuri jewe wajya nituri kumwe na gatoya. Kanatsinda John ndibakiye urugo rw'iwanje. Ibyo ngaha jewe sinkibineza. Iyaba mudafadikanije nabo ubu mvugira. Ariko ico mwomenya cyo wanka mukabana nini. Hari ibyo muri ko murafundikanya byose bibafundura ukana. Hirya baca umugani mu Kirundi kurukira mukaso rugatwara nyuma. Ibyo mukora byose muze mubikorana ubwenge kuko mutabikoranye ubwenge muzobihomberamo. None uri kuraraba umuntu aho kugira ngo amatungo yawe gushyira ibyo bo mu nda ya musaza wanje. Cyo gukora kiragoye. Umuntu gasha ajya suma ntihagire cyaba. Kujya kure kujya no gutumanya nayo. Oyi ibyo usanga yarabimenye cyane yari ikintu. Wowe ni waronka kanya uzoze mumbwira ndaguteza imitwe. Naje nzoza mbere bitarenze. Ivyo nyiyumvira ko jewe sivyo ndimwo. Mubonyesha burya buramaze. Twanitahira ari waho uratanguye kuntuka. Ngo kugira amatunga mwegukire abantu barabakera kweri. None imyaka yose nayimaze mbana n'abansi bakananirwa no kunyica. Ariko kagira amahirwe yo kumenya buri kimwe mu byo banegurira. Nicaye ikintu natanze ku Mana. Ariko mugabo ukira mukaso rugatwara nyoko. Hari igihe bontanga gushikayo. Zero shero wanje. Nanjye mpabura amahera azokora kugira ngo muri yaje zogende neza. Shana sanza tayari no nkashire no ko. Yabuja naho dushafata n'icyo ndeka. Noneshe. Wowe urinze ubure cufata n'icyo weka umbarije no kiro. Abazo kuvuga uko.
ariko nyene kugira ntarucisha mwigisha nawe urabizi sheri azokora ibintu biri professionnel ni kugira professionnel nyine amahera nayo nayo munsi mufise ibirara hanze no munzu gashyaho bagera gashyaho bijya kare by'umuryango kandi bikaba bitaragaburwa mfashe rero biragacira iby'umuryango ni ibyawe noneho n'umunyamuryango ahubwo nyine muvukana muri bangahe tuvukana turi abahungu babiri n'umukobwa kandi bose barashaka ariko papa na mama bashaka barapfuye kumbe muvukana muri bake turi nk'abavoma oya niho sawa muri bake reka ahubwo kwigirisha na kare iminsi bikira tureka baka turondera amaraje sibyo abana muci nakara nta bukorwa mu bushano urabizi nawe wewe niko wahamye ahantu wakumva ngo wabihevye aba yasheretse ko namwe ubundi seriye sawa urakomeye Shanda hanyara pale mwato. Karibu mgenzi. merci Ego. Mugi nawe wanzinduriye kwe. abaje gukina akazindura amaguru ega abandi bari hehe badakoma Kandi baracaryamye ntibaravyuka. ega shafise ubuzima bworoshe kweri izi saha baracyaga Barahiriwe sha bafise nyina w'intwarikazi. Abaronderera. Bavyuka basanga byose biri ku murongo. tugeza kubitaho nyene nawe ubundi wabitaho n'indagasha Reka ivyo tuvyihoze. Tuganire ivyakuzanye. None nari gusezera gutega shantako. nonenera tutabeshanye utakowe ntasezera ngo uvuge ko wagiye mu ibanga ku buryo atamuntu n'umwe waseze Eka noneho ntaho navuye nta naho nagiye. Umviriza rero mugisha. Ukuri gutura amatwi yawe neza umvirize. Hari ukuntu wowe wigira ibintu ugafata ibintu minenegwe. Ikambabaza. none ndayifata minenegwe gute Oya numa we nta vyawe. Ukagira iyo bigira nkuko nari nakubwiye. Ubu nimva ntiba yarahoze.